Agentes de la Brigada Anticriminal recuperaron un tractor robado en la provincia de Los Ríos. El caso ocurrió en Jauneche, Cantón Vinces, donde los delincuentes se enfrentaron a bala con la policía. Los delincuentes habían secuestrado a 3 agricultores que recibieron la maquinaria donada por el gobierno en Quevedo. Los afectados presentaron la denuncia correspondiente, lo que permitió a los agentes ejecutar un intenso operativo en toda la zona hasta ubicar en una finca al tractor.